My people, e get one secret wey I wan tell una o. Before we start, I dey welcome una to my channel. If today na your first time to dey come here, abeg make you subscribe so that you go dey get gist anytime wey say I post video. My people, una see this picture wey una dey see so. This picture na old picture of Ooni of Ife and im wife wey be Queen Naomi. This picture na the day wey be say dem carry Queen Naomi give am Ooni of Ife, join dem, dem come become husband and wife. This picture na still the day wey be say dem talk say today, Queen Naomi, you don become Yeyeluwa of Ile-Ife. If you watch this picture, almost everybody wey dey for this picture wear white. Una know say e get something wey dem dey call awo white, abi awo funfun for Yoruba land. Anybody wey marry the king or anybody for Yoruba wey dey for that thing wey dem dey call awo funfun, na white e go wear for the rest of your life. Before we continue, make I remind una, Olori Ashley don enter for that awo funfun. Una remember say when Queen Naomi bin dey for palace, Queen Naomi no dey wear any other cloth apart from white and white. Even now wey be say Ooni of Ife don marry other wives, all of them dey wear any color of cloth wey be say they wan wear, whether na yellow, green o, black o, anything wey they wan wear, dem dey wear. Apart from Olori Ashley, na she dey wear white and white 24/7. Be like her nightgown too go be white, everything go be white white, because she and Ooni of Ife dey for that awo funfun. Wetin I wan tell una be say, dem talk say that awo funfun, say when Queen Naomi come for palace, you know say Queen Naomi dey very young, and una know say she be evangelist, and una know say, according to people o, they say Queen Naomi mother make small mistake. Una know say for this life nobody dey perfect. Queen Naomi mother, they say e make small mistake, be say as im hear say the king, as the king write letter say he wan marry Queen Naomi, na im dey just agree. Say the mother no check well well. He no check the advantages, he no check the disadvantages, he no check how e go be for im daughter before im go say abeg dey go. Na that small mistake wey Queen Naomi mother make wey keep Queen Naomi where she dey today, because they no check well. I dey come, dey listen, I dey come, make una calm down. I know say you don dey talk, you don dey frown face. Calm down, make I dey gist una. So that time wey be say Ooni talk say he wan marry Queen Naomi, they no check plenty things. Wetin they focus be say Queen Naomi wan marry the king. The mother especially focus on Queen Naomi wan marry the king. They no calm down, check plenty things, ask questions, say wetin make the other wife waka comot wey be Queen Zainab. No be say no, na Ooni of Ife dey pursue them o, but person wey be say, like, e get some part of Igbo land wey be say I dey use this one because say I be Igbo, you dey hear? E get some part of Igbo land wey be say if you wan marry, the woman family go go the man family wey e wan marry, go ask question. They no go ask people from that family. They no go ask them. They no go even tell them say their daughter wan marry there or nothing. They go just dey ask question different people for their community, for that village. The same thing wey be say the man family go go to the woman family, go ask the same question, ask plenty, like inside inside question to know details, to know some of the family secrets. Na that mistake wey Queen Naomi mother make as a mother. Queen Naomi mother no be bad mother. Na just excitement say the king saw your daughter, look your daughter finish, say your daughter dey worthy to be im wife. That excitement make dem dey no check plenty things before they carry Queen Naomi give Ooni say marry am. You know say this white and white thing wey you dey see so, they say Queen Naomi dey for that thing, but they say she no know say she dey for that thing. I no know whether na true. I just dey tell una wetin I know. They say im dey for that thing according to all the rituals wey im do when im dey enter palace. Say im dey for that awofunfun. Some people come dey say, according to Queen Naomi faith, because say she be evangelist, she no believe for some of the things wey be say they talk im suppose do, because say im be evangelist, im say im no go do am. But they say indirectly, she no know say she do plenty things wey be say she no suppose do. I no know whether una dey understand. Na im make Queen Naomi now dey like person wey be say she dey for bondage. The kind bondage wey I mean be say, as she talk say she no dey marry again, she still be Ooni wife, and no man go fit marry am again. Ooni of Ife fit marry thousands of women, but Queen Naomi no go fit marry another man ever again unless they undo that thing. And if they no go fit undo those things, Queen Naomi no go fit even go try to do those things. Now, this awofunfun now, if e dey for this awofunfun, na white e go dey wear. Na im make when Queen Naomi dey for palace, dem tell am, warn am say na white wey im go dey wear. Even if e wan wear other color, if e be like milk color wey dey mix with white. Go check all the pictures of Queen Naomi when im dey for palace. Im dey like people wey dey go Sabbath. Na white and white wey im dey wear every day. Every day of her life na white and white. Anyone wey you see say she no wear white, na that time wey she don comot for palace, but she never write something. Around that, before, after that last Olojo festival wey she do, they say she don even dey comot, they still dey beg her that time. Until that December wey she comot finally, come write am for Facebook and Instagram. So the thing there be say, if you dey watch this video, we no dey do video for post for YouTube, make you dey watch, you no dey learn. If you dey marry, make sure you check some tradition well well. E get some tradition wey be say some women don enter, they no know those people tradition, they just go marry, they no check anything. Ooni of Ife no be bad person. Ooni of Ife no dey maltreat Queen Naomi. Ooni of Ife no dey beat Queen Naomi. But e get something wey dey between Ooni of Ife and Queen Naomi, and na only their two families know wetin make Queen Naomi waka comot. They no go fit talk am outside, but e plenty, e plenty, e plenty o. But if you put am for mouth, e go fit chew am. I no know whether una dey understand the proverb. But the thing there be say, if you dey go marry, make sure any tradition wey you dey venture into, say they explain am well give you. No be because of excitement they go tell you say do this one, you go do, do this one, you go do, and you no go ask question. As Queen Naomi dey so, she no want the marriage again. She no wan marry Ooni of Ife again, but she still be Ooni of Ife wife, and na that thing make am she go comot that thing wey she write say she no wan marry again. If you go her page, she don comot am. Now e don dawn on her say she still remain Ooni of Ife wife. Even when the son do birthday, na Ooni still give am money do that big birthday wey im do, if you no know. And na she and Ooni picture and im son picture wey you go see for there. Plenty things wey dey, wey the people no know. Una know say na the cover of the book about them we dey tell una. If we open the inside, the content of the book about Ooni of Ife and Olori Queen Naomi matter, 10 years we never finish am. But my people, anyone wey be say we get hold, I go come here come tell una. My correct correct people, shebi una hear wetin I say. If you dey marry, make you shine your eye, make you know, make you listen to traditions wey people dey do, so that you no go do the one wey be say you no know wetin e mean. You go do am come dey regret am later.